Tere, mina siin. Täna on 29. august ja ma olen Tallinnas muuseumi ööl. Ilm on paras siuke, nagu ta on. Kena värkti ilm, vihma sajab. Ja me ootame praegu bussi, et minna arvuti muuseumisse. Ja nii on. Me kasutasime Timmiga selle kultuuriöö raames esimest korda elus Airbnb'd. Me oleme selle kogemusega väga rahul, sest see koht oli väga mugav ja saabumine oli ka väga lihtne, nii et mitte millegi üle ei kurda. Kui te Tallinnas peate mõneks päevaks jääma, siis soovitan kindlasti seda sama kohta kasutada. Nagu näete, siis tegemist on väga toreda kohaga. Kõik vajalik on olemas, nii et millegi pärast muretsema ei pea. Ja hind oli ka väga mõistlik. Ja olen jõudnud arvuti muuseumisse. Vaadake, need on kõik vanad äplid siin. See on ikka igasugused huvitavad arvutid. Mingi rotid on siin seina peal. Roti lõks kasutatud hoolega. Ja siin mingi arvuti mängu. Oh, vaadake, mis läpakas siin on. Tim, vaata. It's a selfie time. Mingi arvuti tarkvara on siin riiuli peal. Siin on mingi ETV arvuti nagu näha. Teleprinter. Päris huvitav. Nokia arvuti. Amstrad PC Voimsiir. Videomängude. Mõned kalkulaatorid. Oi, vana hea Windows.
Taas korvetid. Vanad läpakad. Me oleme praegu kesklinnas ja jalutame vanalinna poole. Lähme teatri ja muusika muuseumisse. Ja oleme jõudnud teatri ja muusika muuseumisse. Siin on sein teadmise täis, siit soovitan ise külastada. Ja siit läheb edasi, palju teadmisi. Igaüks peab ikka ise korra siin muuseumis vähemalt käima. Siin on nii palju avastamist. Peale teatri ja muusika muuseumi külastamist suundusime Vabaduse väljakule, kus toimus väike kontsert Kenka ja sõbrad. Meil oleks parti, aga panga kaarti, see rikasta, sest kas teeme seda sõbradele kõigile tasuta või on korra. Ja tüür on nii, et elan siin. Ja saarele, kus pulgas on kanel, viibib sõbe nagu. Nii et oma alalõu on teise asu. Mis saab siin midagi, et siit on ei muutu. Kuis nii, miks nii, mis see siia puutu. Kuulate mu rätti, pole midagi, sa puutu. Siitud, erilist nimelt ammu silm. Nähtad kõik, kui vana must on ja film. See kõik taas kordub. See kõik on olnud kord. Siitud, erilist nimelt ammu silm. Nähtad kõik, kui vana must on ja film. See kõik taas kordub. Peale kontserti suundusime veel baari, kus veetsime mõned tunnid. Ja kui me baaris ära tüdisime, läksimegi Airbnb külaliste korterisse.